ka tonga hely zegny présidentsika zay andeha amaky kabary amitsika vahoaka zegny dia mitongava mivovoria tsika jiaby mivovoria zay maharegny ty afatranay ty dia mitongava tsika fa ty le présidentsika mahavita azy izy ty présidentsika présidentsika be afaka andeha dia mentsika izy ny fitenenana izay anay taona eto zay ya vokona tsapagna mbotsolitiky jiaby efa heky raha mampijaly andre itiko ny tany tsy mamokotra sognambo matimaty sintry amboarintsika zegny efa nahazo zeziky naturel atsika ko avakeo ny sognambo ahondriny velany atao 1 kilo ny voandrafia ny sosety rehetra jiaby efa heky raha mampijaly andre ny sahogno aminandre aketo tsy maniry tsara be fidinandre za fa heky raha andeha atao zegny efa heky na raha agnaty menimeninandre jiaby efa heky fa condition zay malaka liste jiaby misy caméra efa tsy hitanandre le olo tsy fidy le fa hitanay fogna le tsy mifidy zay le tsy mifidy zay efa tsy amokotra fa heky tanazy anao ndraiky président raha tsy maintsy ho lany ino ma raha mampitawa olo ary zegny amitsika nitsapagna mbotsolitiky tsy zegny tsika ntegna tory alofa isagna koragny zegny tokony mbotsolitiky jiaby ke aza mitandregny vavan'olo mamilela mbo mifidifidiana olo karaha za magnano zegny ataony mbo olo misy kravaty mbo mizeste tsara zegny olo fidigny fa tsy olo mamilela amboariky zegny aho tsy mbo zarinandre sakafo atao hampy ny ahomby mo hita efa tsy mangery tsara be o tsy ampy zeziky naturely tsy tsara zezika fa ivelany fampiasay mbo raha naturel amitsika aketo atsika na tanagna mandroso karaha zegny président oui ataoko tsara be linetinao anao ka mifidy zao anao fangako linety vaovao am'tany zegny vahoaka ya etsika ba alolognao ma sognambonay ty izy ka sognambo atao mora dia mora amin'ny vidiny mirary ahondragna manday ivelany ilany antsika ke sahaza atsika sy problème ny ao ka po tsisy WC ngiriagna WC amboarigny tany jiaby ka WC lastekiny mo isaka tragno misy azy avy aminjaiky anao fa tsy mijaly maninginy ndraiky fa tonga WC lakozininao WC président za baka fa dila tsy matoka miola baby tsy mba afaka andramanigny malelanao ka tsomba lamamy fo anao mamlela lamamy fo tsy mamilela ya ke mbo fidifidiana olo mbo hitahitinandre zegny pose anazy jiaby karaha zegny tova président ty zegny hoitatsika vona agname fafampo-ndre za ary avake lakozininao WC WC raha jalianao anao lakozininao WC tragnonao WC atao WC sindry raha jiaby iagnanao ary sognambo ke sognambonao WC karaha zegny sognambo WC nanakory aza matahotra andasinga tsika jiaby tonga ande anao sabato maray voilà miomana mare andenda tsabato tegna maro firy mavatoentinao malo za mitondra za midemerdintsika anao midemerdintsika ya le vatoentinao entinao aminandy ya